Batibat. Ti napalabas, napaay ni Saro iti panggepna a panangpatay iti pusa gapu ta limmaban daytoy. Nalaus met ti dandanag ni Bituen, ngem dinan sinurot ni Saro iti ruar, ket ti anakna ti inar-arakupna. Kabigatanna, saan met a maawatan ni Ina Buana ti riknana, ket dinagusna ti napan iti balay da Bituen. Kinumustana ti agina. Imbaga ni Bituen ti karkarna a mapaspasamak ken ni Saro, ket binalakadan met ti baket. Iti maysa nga aldaw, nangngeg ni Bituen ti uni ti pusa. Naragsakan gapu ta nagsublin ti pusa ken napaneknekanna a saan a napatay ni Saro. Nakitana ti kaadda ti pusa iti indayon ket dildilpatanna ti anakna. Nasdaaw ni Bituen iti dayta a nakitana, ngem dinan inikkan iti kaipapanan. Simmangpet ni Saro ket nakapungtot manen a nakakita iti pusa. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Batibat. Ah! Ah! Sinudandakon dagiti alimbubuyok! Ah! Anayko! Arayatendak! Ah! Arayatendak! Ah! Ni Saro daydiay, ah! Apay ngata? Agtartaray nga agturong ditoy. Ket kasla adda ag-arugan iti ngato ti ulona. Bituen! Mangalaka iti apuy iti dalikan! Suobam dagiti alimbubuyok a mangsilot kaniak! Ah! Ania nga alimbubuyok ti ibagbagam? Awan met ti makita! Dangna! Nagadudan, eh! Maalaam iti apuy! Agpasokka! Darasem! Apo Dios! Agpuyong sana talaga ti asawak! Oh, makaduda! Ah! Saro! Agsublika! Saro! Ay na, talaga a dakesen ti mapaspasamak ken ni kumparek a Saro. Ay, wen ngarud. Sika man ti pagdamagak, Burcio. Ania ti napasamak iti daydi panagkuyogyo a napan naganup? Ay, awan ammok. Basta idi saankon a nasiputan ti tinurog ni Pare Saro, ket idi diakon mauray nga agsubli iti nangpanawanna kaniak, ay, nagawidakon a. Ania ti nakitam idiay? Awan met. Ay, saanko nga ibaga ti kaadda ti nakita ni Pare Saro. Ay, amangan no adda karkarna a nasalaoyo idiay nakadanonanyo a kabakiran. Ket isu ti nakakigtotan ni Saro. Adda la amin ditan a. Sige, santiguarek ni Saro. Ti dakesna, no dina met kayat ti agpasantiguar. Kasaritak nga umuna. Saan met la a para kenkuana daytoy, no di ket para iti asawa ken anakna. Wen met ketdi a. Sige. Kasayaatan nga agpayso no kasaritayo. Talaga a madin ti mapaspasamak ken ni Saro. Saanka a kasapulan, Baket Buana. Saro! Nasalun-at ti anakko, agraman ni Bituen nga asawak. Isu nga awanen ti gapuna, tapno kanayonen pay laeng ti umay ditoy. Dimo koma ibaga ti kasta, barok. Ta ania ngamin ti kanayon a gagaraenyo ditoy? Sika! Siak? Ha? Hoy, Baket Buana! Awan ti sakitko! Ken ti kunam kadi ket mamatiak a makaagaska? Ha? Al-allilawem la dagiti tao? Kasano met ngamin ket awan met pamataudam iti pagbiagmo? Adu met ngamin ti maag a mamatpati kenka. Ket kalpasan a maapro-aprosam ida iti no ania la ditan a pagsapsapo, ikkandaka metten iti bagas, kuarta, wenno komporme a limos. Dinak laisen a kasta! Tinungpanak? Ayupka, baket! Kasla beggam dagiti matam! Pumanawkan no dimo kayat a mapatayka! Pumanawkan, baket buana! Ay, kitakan! Ay, bituen! Nakabutbuteng ti asawam! Agannadka kenkuana! Ikanawam ti anakmo iti aniaman nga aramidenna. Ina, apay, aniat' inaramid ni Saro ta kasta unay ti butengyo? Basta tandaanam toy kunak, bituen. Dimo italtalek kenkuana ti anakyo. Pasurotsan ti demonio ti asawam. Ania? Sige, mapanakon. Dimo liplipatan ti imbagak. Ania ti inaramid ni Saro? Apay a kasta unay ti nerbios ni Ina Buana a pimmanaw? Ania ti kinunayo? Kabuteng ni Buana ni Saro? Apay, ania ti inaramid ni Saro ken ni Kabsat Buana? Ay, saanmi nga ammo, Ina. Basta kasdiay ti imbaga ni Ina Buana itay. Saan kadi? Kua, ti nasayaat. Mapanak idiay balay ni Kabsat Buana. Innak man agdamag tapno maammuak ti pudno a napasamak. Ay, Ina Petra, ni Saro ti sumungad. Ha? Sinurotnan sa met ni Ina Buana. Ay, sus, delikado. Isu nga agpayso. Ha? Kasla makapungpungtot met. Kitaem ti langana a kasla pumatay. Ay, papatayon! Ay, sus, Apo! Apay a kasta ti langa ni Saro? Ay, pumanawak metten ditoy. Delikado! Dakes ti agparparikna kaniak. Isu a kasayaatan no mangrikepak pay laeng. Agtalinaedak laeng ditoy uneg ti kalapawko. Ket siguraduek a saannak a makita ti asinoman a sumirip iti rekkang ti diding. Nasaysayaat no pagarupen ti umay ditoy nga awanak ditoy kalapawko. Lumas-odak iti kuribot a sigud a nagipempenak kadagiti gargaretko. Wen, dita kuribot ti pagkul-obak tapno saandak a makita no adda sumirip iti rekkang ti diding. Ha? Ay, kunakto met, adda sabali a tao nga umay ditoy. Ay, agkul-obakon ditoy kuribot. Kabsat Buana! Kabsat Buana! Umayak man! Ne, awan ngata ni Kabsat Buana dita kalapawna. Ngem kuna met ni Inday dita kaarrubana nga adda laeng ditoy itay. Ay, sapay sinurotnak sa ni Saro. Kabsat Buana! No katamtiridaw ta umayak! Pastrek-ennak dita kalapawmo! Kabsat Buana! Ayan ni Ina Buana? Ah! Ay, ay! Sinurotnak nga agpayso! Taray, Petra! Taray! Adda dita arubayan ni Saro. Ay, ania ngata ti aramidek tapno madidigra? Ay, saanak la ketdi a nagbiddut iti atapko. Iturturayan ti dakes nga espiritu. No pudno man daytoy nga atapko, saan a rumbeng nga kabutengko. Ammokon ti aramidek tapno madidigra kaniak, ket dinakton gandaten a dangran. Agpakitak kenkuana, ngem agsaganaak iti aniaman a mapasamak. Nana Petra, dita arubayan ni Kabsat Buana. Intarayak dita. Addatayon ditoy arubayan ti balay ni Ina Buana. Awan met ni Saro ditoy. Amangan no pimmanaw met laeng. Ay, nakariingan ti anakmo. Ay, nabalasangko. Pasensiakan. Ammok a nabannogka a simmurot kaniak. Ta intugtugotmo pay ti anakmo. Ay na, awan aniamanna, Nana Petra. Agyamanak ketdi a, ta pampanunotenyo met ti pagimbagan ti asawak. Ngem ni awan met ditoy. Amangan no pimmanaw met laeng. Nagbutengak ngamin gapu iti nagsakit a panagkitkitana kaniak. Isu nga intarayak. Ay, Kabsat Petra! Bituen! Nay, addaka met gayam dita, Buana? Wen, pimmanawen ni Saro. Ina, sadino ti nagturongan ni Saro? Nagpadaya. No kasta, innak biroken. Saan, Bituen! Ina. Agpeggadkayo iti anakmo no surotem ita. Urayem laengen a sumangpet idiay balayyo. Ina, amangan no maisagmak. Ditay met ketdi masigurado no natalged wenno saan iti tinurongna. Ngem nasaysayaat met laeng no agannadka, Bituen. Nangruna ket tugot-tugotmo dayta anakyo. Diak kayat nga ibati no adda papanak, Ina. Husto! Nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. Salwadam dayta anakmo. Dimo itulok nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Ngem ti asawak, Ina Buana. Apay a kasdiay metten? Dina payen taliawen ti anakmi. Kitaek no ania ti maaramidak, balasangko. Bareng agsubli iti kas iti sigud. Nagsipnget. Ngem, sadino toy ayanko? Nakaiddaak iti daga. Apay ngay? Ania ti napasamak kaniak? Rabii. Ngem ania a lugar toy ayanko? Uni ti nagduduma a nabiag a rummuar iti rabii ti mangmangngegko. Makabulsek ti sipnget. Awan uray bassit a lawag a masirayak. Kayarigakon ti bulsek iti daytoy. Iyarikapko dagiti dapanko sakbay nga umaddangak. Ta no saanak nga agbiddut, addaak iti kuweba. Bakero! Ania daydiay? Nagasatka, Pilipino. Sinoka? Addaka ditoy teritorio. Ha? Saanka matay. Sika kagasatan kadagiti Pilipino a mannakigubat. Saan a gagangay a tao dayta agsasao. Ken masiguradok a saan a taga ditoy dayta agsasao. Ngem, asino ngata? Sige, magnaka. Agingga makadanonka iti ngaram, Gungogong. Ha? Adda gungogong ditoy? No kasta, delikado. Amangan no maigungogongak. Ngem, nasken a makapanawak ditoy. Rummuarak ditoy nakasipsipnget nga ayanko. Awanen ti mangmangngegko itay nga agsasao. Ituloyko ketdin ti rummuar ditoy. Sumangpetto, balasangko. Urayem. Madanaganak, Ina Buana. Saanka nga agpanunot iti madi. Ti panunotem ket napan naganup. Ti panunotem ket sumangpetto ni Saro nga adda baklayna a naanupanna. Addanton mapanna ilako a karne ti alingaw idiay patad. Nagsayaat ket koman no kasta, Ina. Ngem nabayagen a di napan naganup ni Saro. Basta dika agpanunot iti madi. Sumangpetto met laeng ni Saro. Laglagipem ti kinunak. Sumipnget manen. Ngem awan pay laeng ni Saro. Sadino ngatan ti ayanna? Agsusuka latta, anakko. Maturogkan. Agyanta pay laeng ditoy ayan ti agdan, ta padaananta ni tatangmo. Bareng no sumangpeten. Ha? Kellaat a pimmigsa ti puloy. Amangan no adda umay a bagyo. Ti nasayaat, umunegtan a ni Banak. Amangan no makaalaka pay iti sakitmo. No ditoyta pay la ruar, idinto ta sumipngeten. Ha? Addan ni tatangmo, anakko. Lakay! Apay a nakatakderka met lattan dita? Addaka met gayam, ngem dika man la nagtagtagari. Umaykan, sumrektayon iti balaytayo. Ha? Saro? Ayanmon! Saro! Sadino ti napanan ni Saro? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Batibat! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Batibat.